Malawi today. Fanga nonena kuti mundali zinthu zimasintha within 30 minutes. Within 3 seconds. Ne asakhale mwantambasari kumanena kunena kuti ifeyo kampeni sitipanga mwakathithi. Sitipanga motani chifukwa choti tikale pa 43%. Muzoti kubwera kwa mumba kwa MCP koma apanga kava chakwera makwenda nawo. Kwabweresaso anthu ambiri omwe sanapange decide. Kuna anthera komwe sanapange chisankho. Akomwe sanapange chisankho achi. Akuoneka ngati kuti mwina ndione uyu ndofunika kupewa pakutani kuchenjera. Chimodzimodzi UTM mpaka lero yakukhala sikunena kuti kodi kampeni ipanga tikuzoti mwina akufuna mapulani aona anzawo panga zotani komano kuchedwa MCP yapanga kale launch zigawo zonse yapanga kale launch manifesto anthu ambakale kuthamanga akugawana akumapanga misonkhano 20 pa tsiku siyamasewera kulimbikitsa kosiyonse iliyonse misonkhano akuluakulu agawana kuti kumpoto kuli chani anapanga kale plan. UTM ikuchedwa masiku akupita pano kupita no sabata yachitatu wiki number 3 masiku akupita zinthuzi mafunika kupangiratu mawa omwe amati kuli mbala miyolawira ndiomwe imakhauti amati iziona ndi mlima amene ntani amati chachani koma imuwapa kuzungumza zinthuzi tisakhala tabazani kumali anatusakale research nake kuti saso iyi akulu mundali chese chimatha kusintha ndipo kukudabwitsani ababa ndori nayonso MCP jayaona kunena kuti okay amatu zoti tipeza mwakuti ndifaka akatenga munthu amene ali mmodzi mwa amene wachinyamata amene achinyamata amankonda vinthu vikumu amene ovota ambiri pa 150 ndachinyamata apakati pa zaka 1835 amene akulekota nawo mchikondi kale ndi amene ajawa amanena kuti mulisechi mujaza vote APM tiyapange bwanji kuti asathamangire pamene amuona nyamata zawo yamene abwera kukuyo akhalebe ya APM ntchito ilipo koma akuchedwa anthuwa nawena panga machawi azawo MCP ali kale background iwo akuchedwa nthawi zonse opposition amapanga zochedwa nthawi yolembetsa anapanga zinthu zochedwa akapita last minute nthawi ya kampeni akupanga launch campaign yawo mochedwa moti amauza Malawi fundo machani masanga de okonda chipani cha DPP Sunday lino akuti pa njamba chabwino chikapumulire pang'ono omundu mmene tikuchitira program ya lero ya gwedegwede chikapumulire chibwera chigawo chachiwiri cha program ya gwede kupitiriza kuzukuta nkhani zimene tabwera nazo tsiku la lero tuthokoza kuti wapangabe chisankho chokhala pamenepo kutsatira program ndikulanda chigawo chachiwiri pambanda. Tanzania yaletsa ma business 15 ama foreigners. Dziko la Tanzania walena kuti ma business 10 omwe kumaso ntchito zina zomwe zimachitika m'dziko anthu obwera samagwire ndipo samapange. Ma business ngati saluni munthu obwera kanda ku Malawi kanda ku Tanzania kanda choka ku China dziko la Tanzania so ledo tsegula saluni kapena kugwira ntchito yomanga anthu mmutu dziko la Tanzania ka saluniyo ndi ya munthu wa ku Tanzania ko komano kulemba expert kuti wa ku Malawi madzowa bwino kumanga ma 1 kaya amadziwa bwino kuika ma nails pedicure manicure pedicure kaya ndi munthu akutazania kumweko koma kuli katswiri amadziwa kuika bwino ma nails amadziwa bwino kuphoda ndo wa dziko lina sololedwanso kuti kutsegula kapena kugwira ntchito memo barber shop munthu obwera asasegule barber shop dziko kani mwenye zomwe zili dziko muno ali ndi barber shop osati masewera anthu kudziko muno ali ndi masaluni anthu obwera ifenso kumathamangira kumeneko kapena saluni yako koma udatenga ma expert aku Zambia odziwa kumanga mauje Kero Kiti anasintha zina masiku ano ili ndi dzina lina Kero Kiti zo Brazilian hair ali zomatira mumu zomatira zimene so biro zomata Kero Kiti munthu obwera asasegule shop dziko la Tanzania kapena kugwira ntchito mu shop
kandi kantini kandi wokala kandi malocation zimezo ku dziko la Tanzania alitsa restaurant paja kunonso timagomera restaurant ama Nigeria amaphika bwino kwa Malawi zathu alipomwepo makotaza za restaurant ama China amachani Malawi zathu alipomwepo akunena kuti ayi olo munthu obwera selekezo kubira chef wabwino achoka kuje amene akuzoka kazinga ku restaurant yathu koma Malawi zimezo sizololedwa ku dziko la Tanzania matuwa guide atoma maperekeza anthu ukaona malo abwino siyana tirekeze mene kuli kumulanja mountain kubakhala anthu mamatha kuyendetsa amene ondziko la Tanzania sololedwa munthu obwera ati kugula mbewu za anthu mene machitira kuno anthu akongokolola maBurundi ali m'mizi mosemu kugula mbewu amene ali ku Tanzania zimene zozo alitseratu unena kuti munthu asapezeke obwera akulowa m'mizi akagula mbewu okha ati kukagula kwa mulimi sakuloledwa koma ngati akufuna aguleno kwa anthu a ku Tanzania iwo akagula kwa alimi athu ku Tanzania mbe akugulitsana athu ku Tanzania aziyagula kumeneko koma zakuno akuti afuna kupanga zimene zikuteteza ntchito komanso kusunga ntchito kuti zipezeke kwa anthu a dziko la Tanzania nzika zawo komanso anthu akhale ndi ndalama anthu nzika za dziko la Tanzania komanso mabizinesi anthu a nzika za dziko la Tanzania apite patsogolo komanso kufuna kuteteza chuma cha dziko la Tanzania maganizo abwino kwambiri omwe ngati fo dziko timayenera napheso kumatengera tonani mene amabizinesi ang'onoang'ono amadandaulira ku Malawi dandaulo lawo timalimva kodi ngati dandaulo lawo timalimva tapangapo zotani pa zaka zonsezi kuchoka zaka za 1994 mabizinesi a Malawi atengedwa ndi amwini atengedwa ndi anthu aku DRC atengedwa ndi anthu aku Ethiopia atengedwa ndi anthu aku Burundi atengedwa ndi anthu aku Rwanda alowa malocation anthu ena anabwera kunonga ndi ma-investors ma-China opezota kusegula mwenye investor kuzasegula shop ya magrocery muone magrocery zomwe amashops magrocery mashopo kugusa magrocery mwenye alipenda paliponse zinthu zonena kuti Amalawi akhoza kupanga Amalawi akupanga zomwe makagula mbewu zathu zija akuthamanga nazo akugulitsa kunja forex akusunga kwawo ife ndikuvutika wani timathandiza ndife tomwe Amalawi kuwapanga support kuwathandiza kuti abwere muno satsara ndondomeko muno komanso akakhala so muno azimayi atuwa ndi amangotengeka nchakunja kongoti nchakunja akwatirana nacho wakazikika malo ndithu malo abwinobwino kuti makolo adatisiya mafumu adatigayira tikugulitsa kwa anthu obwera dziko la Malawi tulimene kwanza tosungachite inuyo muzapita ku Burundi muone ngati mukasegule shop akaona koma kuno kamangobwera kungoganiza kuti ndipange rentichi apa ngati akugulitsa samusa akupanga mabusiness ama-bottle store zathu Malawi bottle store yake yapo ife yathu ili pano koma tikusiya imene yanza tukapanga zathu alifuna kocha nthochi kodi Malawi sakathe kocha nthochi sakathe kuika nyama pawaya abale kuika nyama pawaya so naye koma zathu amene kuika akocha nthochi kuika nyama yake pawaya ayi koma tufuna wina atakuphika zimandasi zikulu pamene pala amayena ana abaso kalikali koma mandasi awo sagula so wani ni malamulo athu ali wiki malamulo athu ndofunika kuti tikaonenso kuti titetezane amabizinesi ang'onoang'ono komanso Amalawi kuti chuma cha dziko la Malawi chisamalike chifukwa anthu aja akapangapanga mabizinesi awo chuma chawo sasunga dziko muno amakasinthano m'madollars ndalama zija kumapita nazo ndi njira imodzi yomadandaula onena kuti ku Malawi kunoko forex kulibe chifukwa chokuti mwayi wopanga malonda omwe mabweretsa chuma makweza chuma tikusira anthu obwera omwe alowa pena paliponse ndikugulitsa nkhuni zomwe business iliyonse alowa paliponse akagulitsa zinthu zija amaganiza kuti ine ndikamange kwathu ku Burundi akupita kutenga akupita ife madandaula forex anakhala ine Malawi akazwe ziyazi chuma chijabwezi chili mutimo tengero phunziro tione manifesto azipaniwa kodi chipani cha People's Party chikutipo bwanji potukula mabusiness a Malawi ang'onoang'ono komanso pofuna kuteteza Malawi mabusiness yawo kunali bungwe lina lake kalekale limati Indigenous Business Association of Malawi IBA imasogozedwa ndi amulombo inayesapo kuti Malawi
Malawi akhale chuma chikhale mwayiwo noti kulanda ma business koma sinakanike koma no avitumbiko mubata bwera ndikumbukira ku trade anani naponso kuti tikela mulo lokuti chuma chikhale m'manja mwa Malawi noti kulanda chuma osati kuwalanda sikuyamba kulanda chuma koma tipange support ngongole zija zipite kwa ma business ang'ono akhale ka interest rate kakang'ono kulinda oso atukuke tizipanga prioritize Malawi kunena kuti ichichi asapange munthu obwera asapange munthu obwera apange zimwe zokutani zikufunika zili patebo mana pita manapanga propose malamulo ena ofuna kusintha ku trade ngati amenewo malamulo ena ofuna kuteteza nkhani ya sugar mtengo wa sugar kani mitengo ya chimanga zinthu zofunikira pakhale lamulo loteteza kuti mitengo isanongokwera atapita ku trade amombachi ndimoonesa kuti manifesto azipati zina akutipo bwanji menemu pofuna kuteteza Amalawi eni akewo musango fange mukapapoka vota muone kuti kodi mbali ya zachuma anthuwa akakamba UTM akabambe akumala nkhula zotani nkhani ya zachuma akuzira nkhula bwino akukamba motari kuti azatimiza ife amasaluni atusazadilanda masaluni athu ife amandasi atusazadilanda mandasi athu anthu obwera zimene zija kuzipanga motani ku UDF akupanga motani kodi ku DPP akupanga motani zimene zija zomwe kuti muziyang'ane kena kumupange chisankho chabwinonso pokavota dzikoli kutsogoloko tifuna kuti likhalenso nafe m'manja mwathu anthu obwera sapange saluni munthu obwera asasegule babasho akuluakulu munthu obwera akasegule babasho ndikumalipiritsanso munthu 10,000 pamene Malawi athu akubisa 1,000 kusiya 1,000 koma kumenda kwawo wa Malawi muli magalasi mmenemo makawadza Malawi sitipangana support lokatoka chinthu chokumbukitsa ayika mudzi magalasi bizina zake zimakhanga ndisipozi amaita internet mumakondo biro mene kondo mapira kwa Malawi zanga apa pacheya pamushamimizi mapedake Amalawi tikapanga sabano wa business tisiya kubongo dalira kuti ntchito kumongona ngati ntchito ndi office aona kuti akati business ya barbershop ndiyo pindulitsa kumeka munthu mmodzi 1,000 kwacha akubwera anthu 4 ndapeza 4,000 pa tsiku mawa chakuzisa winaso aona kuti ndizopinda azasiyana kuti tione kunena kuti basi ntchito ndi office mo matera zona munthu kuti wawoza khatera Burundi serious umaika malastic yamba siketi basi mudze pamene zathu kwathu kumangochi uku kuna tukuka tukalikala anthu amongolenga tatera na kumangochi zinasika atha kumangochi anatukuka pano ulatera ana singano za sama muona bwino koma kata soke cho mala cho machani ya design zili ma school kalikale matiseka ifa kumangochi pano pa ifa kumangochi tinatukuka tinafika level ina chasala ndikungoika usipa uja mu tin fish panopa umu kodi muli pa level imene panopa anthu kumangochi tili pa level yokuti chasala ndikutenga usipa kuika mu tin fish kutumiza ku South Africa ndezi kusowa ndi ntiniyo ni manifesto azipani ona tithandize zimene zozo ndanthu akumangochi tikuenda tiyangane manifesto azipani onena kuti kodi chambo chija tika bwanji usipa mu tin fish kutumiza ku China zina zija timaja zija ndisopanda mitu zimabwera kunoko zija somba za matin fish timazo somba mina ni njoka kwekula munthu imakwesomba so mkani na matera nachokapo mafochu unasukira munyanja mafochuna ino mapito kaoshi ife zile chimongona ngati ni matoi uibirika munyanja basi munyanja kuibirika munyanja kwera tosala nacho kuika usipa mu tin fish ndifuna kuone manifesto tikavotera munthu amati atipange support mazinthu ngati zimene zozo kuti chikukitsa chambo chathu kutimangira sewa kumakanjira unayamba kale amba ma bridge adapena makwiya iya sewa kamamba kambaka ni ma bridge akela kosa kumabwera simama kasewa usala make ma bridge sisi bakhala nawi ari atheratu kaya ndinafana ndinkhani imodzi kapena tibera nayo yatira na OMCB bwankhani zache sanabwezeretse akula kuno kusau kuti mkulu wina nkamuimbira ma video ko ali maliseche koma munyengera kuti agone naye sanamubwezeretse ende tibwera nayo bwino anachosa mwachipongwe atifoda dakana kugona ndakulena ku komiti ya kongeresi ya North South amene amantumizira atufana kujambula chithunzi sample mwana kukana ntsikana treasure kukana wanyamala wewe unjotsa kaulindo basi zibida tabu azatumizia sample chamira akatongoza
Atokoza mazungura kani zeta bwana ziko kwa basi kubali za modelo program yale yangu ndegede kani tibera yoso tikulina chifukwa apa nthawi yatithera titokoze kuti mnapa pamene kukutsatira program ine pamakina tinali ndi Sumeya Chitera otizikutira nkhani mathawi zonse bambo Steve Fona Banda ine ndi Selina Dumbula pa kamera tinali ndi Charles Mpinda pitizani kuona maprogram ena otsatira chapita gwede